Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini masuk kepada syarat-syarat bagi sesuatu yang dipinjam. Artinya barang yang dipinjam atau misalnya tanah atau barang yang dipinjam. Syarat-syarat bagi sesuatu yang dipinjam ada 3 perkara. 1. Ada manfaat yang dapat diambil. Mestilah barang yang dipinjam itu ada manfaat. Benda yang sah dipinjamkan ialah benda yang ada manfaat sahaja. Contohnya rumah, manfaatnya ialah untuk tempat tinggal. Yang kedua, contohnya pakaian, manfaatnya ialah untuk menutup aurat. Jika sesuatu itu tidak ada manfaat yang dapat diambil daripadanya, maka adalah tidak sah dipinjamkan. Contohnya, contoh yang pertama, keldai yang sudah terlalu tua. Tidak dapat dipakai apa-apa lagi, lampau tua sudah. Yang kedua, anak keldai yang terlalu kecil. Kalau lampau damit tidak dapat dipakai apa-apa juga. Kerana tidak dapat diambil manfaat daripada keduanya. Yang kedua, manfaat itu hendaklah halal. Tidak sah meminjamkan atau meminjam suatu benda yang haram diambil manfaat daripadanya. Contohnya, yang pertama, meminjamkan atau meminjam alat permainan yang haram. Permainan yang haram apa tu? Permainan judi ke apakah? Yang kedua, meminjamkan senjata kepada orang kafir harbi. Kita tahu sudah kafir harbi ini orang kafir yang jahat, yang akan memerangi Islam. Kita ni pinjamkan senjata, itu tidak boleh. Sekarang kita ni yang diserangnya. Yang ketiga, tidak mengurangi diri suatu yang dipinjam. Pinjaman itu hendaklah setakat mengambil manfaat daripada suatu yang dipinjamkan. Tidak sah jika pinjaman itu mengurangi suatu yang dipinjam atau menyebabkan hilang benda yang dipinjam. Misalnya apa ni? Sesuatu benda yang pandai berkurang lah. Kalau kita ni pakai, ya mungkin berkurang. Itu tidak boleh. Itu bukan lagi minjam, tu namanya meminta minta sedikit. Contohnya meminjam lilin untuk dibakar. Lilin kan pandai kurang. Mana dapat dipinjam? Artinya kita ni memintalah lilin itu untuk digunakan. Bukannya pinjam tu. Kalau pinjam ni sesuatu yang boleh dikembalikan. Kalau sudah pandai habis lilin itu, macam mana akan balikkan semula? Yang kedua, meminjam makanan untuk dimakan. Makanan mana dapat kalau sudah dimakan dalam parut, macam mana akan mengembalikan? Yang ketiga, meminjam dakwat untuk menulis. Pun sama juga, dakwat pun pandai habis juga, pandai berkurang. Yang keempat, meminjam calak mata untuk dicalakkan. Calak mata yang hitam itu, yang ditariskan di bawah mata, dipakai di bawah mata, calak. Itu pun ia pandai berkurang kan. Pinjaman benda-benda tersebut adalah tidak sah kerana ia mengurangi diri benda yang dipinjam. Seterusnya, perkara-perkara yang berkaitan dengan sesuatu yang dipinjam. 1. Belanja. Pertama, perbelanjaan untuk memelihara sesuatu yang dipinjam atau dipinjamkan adalah tanggungan orang yang mempunyai barang. Orang yang punya barang yang menanggung perbelanjaannya. Bukan tanggungan orang yang meminjam. Bukan orang yang minjam atau yang membayar. Yang menanggung perbelanjaannya. Contoh, perbelanjaan untuk makanan kuda yang dipinjamkan. Yang minjamkan kuda kan. Jadi perbelanjaan makanannya adalah tanggungan orang yang mempunyai kuda. Orang yang punya kuda yang memberi makan apa. Yang kedua, perbelanjaan untuk mengembalikan sesuatu yang dipinjam atau dipinjamkan. Belanja untuk membalikkan adalah tanggungan orang yang meminjam. Contohnya perbelanjaan untuk penghantaran. Ia minjam, jadi ia akan membalikkan. Kalau masa ni kan ada pakai runner ke apa ke rumahnya jauh. Jadi yang membayar runner itu siapa? Yang membayar adalah orang yang meminjam. Bukan orang yang meminjamkan. Sudah ia meminjamkan, ia lagi kan membayar hantaran itu, membayar penghantaran itu, kos penghantaran. Anda sepatutnya macam itu kan. Nombor 2, binasa.
Kalau sekiranya binasa macam mana barang yang dipinjam itu? Yang pertama, jika sesuatu yang dipinjamkan itu binasa kerana digunakan bukan untuk penggunaan yang diizinkan, sama ada ia binasa itu disebabkan kecuaiannya ataupun bukan kerana kecuaiannya. Anda kira sama ada kecuaiannya atau bukan, maka dalam hal ini kedudukannya adalah seperti berikut. Alif, ia adalah menjadi tanggungan orang yang meminjam. Kalau rusak, ia yang mengganti. Okay, yang meminjam ini yang mengganti. Ba, wajib ke atas orang yang meminjam itu menjaminnya, yakni dhaman. Contohnya, kuda diberi pinjam untuk berlatih menunggang kuda. Ia dipinjamkan untuk berlatih menunggang kuda. Tiba-tiba kuda itu digunakannya untuk bermain polo. Lain kan tu? Ia dipinjamkan untuk berlatih berkuda saja. Tiba-tiba pakainya untuk bermain polo terpulang. Dan kuda itu mati di tangan orang yang meminjam misalnya. Walaupun matinya itu kerana penyakit. Jadi ya mesti mengganti. Dan lagi kuda diberi pinjam untuk bermain polo misalnya. Ia dipinjamkan untuk main polo. Tiba-tiba kuda itu digunakan untuk berlumba. Pakainya untuk barang lain terpulang, perkara lain. Dan kuda itu mati di tangan orang yang meminjam. Walaupun matinya itu kerana bala. Seperti terkena petir atau terlanggar kereta. Mesti juga mengganti. Yang kedua, jika sesuatu yang dipinjamkan itu binasa, yakni sama ada ia berkurang atau binasa seluruhnya, artinya walaupun bukan binasa sepenuhnya, ataupun binasa semua sekali, sepenuhnya, seluruhnya, kerana digunakan untuk penggunaan yang diizinkan, yang diizinkan. Dalam hal ini kedudukannya adalah seperti berikut. Alif, ia bukanlah menjadi tanggungan orang yang meminjam. Pasal ia memang diizinkan sudah. Diizinkan untuk, misalnya ia diizinkan untuk bermain polo tadi kuda tu. Pakainya bermain polo, mana yang diizinkan saja. Tapi tiba-tiba mati dia, apakah cacat dia, misalnya patah kakinya. Maka ia bukan menjadi tanggungan orang yang meminjam. Pasal ia ada izin sudah. Yang kedua, tidak wajib ke atas orang yang meminjam itu dikenakan jaminan, yakni dhaman. Contohnya, kuda yang dipinjamkan itu untuk berlatih menunggang kuda. Semasa pinjaman itu, semasa peminjam itu berlatih menunggang kuda, menunggang kuda tersebut, tiba-tiba kaki kuda tersebut patah. Jadi, tidak perlu yang mengganti. Pakaian yang dipinjamkan itu untuk menebas rumput. Misalnya, ia minjamkan pakaian untuk orang itu memakai pakaian itu menebas rumput. Semasa peminjam itu menebas rumput, tiba-tiba baju yang dipakainya itu koyak. Ataupun anda perlu ia mengganti. Pasal ia menggunakan pada perkara yang diizinkan. Pasal bila ia diizinkan itu, ia memang sudah mesti menerima apa yang bakal terjadi pada barang itu. Yang ketiga, jika sesuatu yang dipinjamkan itu hangus atau dicuri orang semasa di dalam tangan orang yang meminjam, maka dalam hal ini kedudukannya adalah seperti berikut. Alif, ia adalah menjadi tanggungan orang yang meminjam. Ba, wajib ke atas orang yang meminjam itu menjaminnya, yakni dhaman. Kalau sekiranya kena curi atau hangus, pasal sepatutnya ia menjaga dengan baik, jangan sampai kena curi oleh orang lain. Tapi sampai itu juga kena curi, jadi ia perlu mengganti. Yang keempat, jika seorang itu meminjam barang daripada penyewa, ini penyewa, dan barang itu binasa di tangan peminjam, maka dalam hal ini kedudukannya adalah seperti berikut. Alif, jika penyewaan itu sah,
tidak wajib ke atas peminjam itu dikenakan jaminan. Ba, jika penyewaan itu tidak sah, wajib ke atas pinjaman itu dikenakan jaminan. Penyewaan yang tidak sah itu ialah penyewaan yang menyalahi syarat-syarat penyewaan. Seterusnya yang kelima, jika seorang wakil diberi seekor kuda untuk ditungganginya. Wakil lah. Dan kuda itu binasa di tangan wakil. Belum lagi di tangan orang yang meminjam tu. Dalam hal ini, tidak wajib dikenakan jaminan yang didoman ke atas wakil itu. Kerana binatang itu diambilnya bukan untuk kepentingan dirinya. Ya bukan untuk ia tu, ia wakil saja. Tetapi ialah untuk kepentingan orang yang berwakil. Faham? Orang yang mewakilkan itulah ialah yang ia yang mengganti kalau ada apa-apa terjadi, yang menjamin, dikenakan jaminan. Pasal orang yang menjadi wakil ini ya bukan untuk manfaatnya tu, untuk manfaat orang yang mewakilkan. Yang seterusnya yang keenam, jika seorang diberi seekor kuda, disuruh untuk melatih kuda tersebut, kau latih kuda ni. Dibaginya kuda, kau latih kuda ni. Dan kuda itu binasa di tangan orang yang disuruh itu. Dalam hal ini tidak wajib dikenakan jaminan yang didoman ke atas orang yang disuruh itu. Kerana pasal apa? Binatang itu diambilnya bukan untuk kepentingan dirinya. Bukan untuk kepentingannya tu, tetapi ialah untuk kepentingan orang yang menyuruh. Sampai di sini saja. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.